Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Badaay barrine katatta haytinille hintinille Cafar ummatey nagasseeni yuuti badalta ullike tisabbike Cafar Federation dasnan may bal cagga baaci huwa narxibay daagukku daagi waraqi daaguk cande atatanimihi. Turkiya ke Amerika fan waqtahni andagu okinni tohokkal andagu tugax intikkad Afghanistan ke Taliban cande waqtahni andagu gebat waqtahni andagu kinni tohokkal ka traffic Ethiopia ke Yemen dagun ke linoku katayi maana. Yee, naharaka nagasi Kalito. Nagasi Abdulqadir. Asake haraka innaha caalam daagi waraqtiki cande attani tanimi toka Turkiya waqtan dagu Turkiya ke Amerika fan tawai siyasa fan taraw ken fan darra suge gamadala tawai cusbadda ham cuwa innahana to tawai mi kimal Turkiya dowlata xabte yana manamoy Turkiya. Aye, Abdulqadir, wu to tamanamo tugaxateki Turkiya dowlatonnah kadu tawai isi Amerika agattina leh yannamoytonnah kaduna korres duyni kaduna caalimtu sugeheyay abbidak sugtehtani kadu gumcatisa kokinnika xabtehtanimi, tamanamo tugaxateki Andrew Brunson decsitahay usuk kaduna wesa kudiri, Turkiya 20 sanatak amukinne acisak sugemi tokkeli Turkiya dowlata tugaxateki, Kirdi eddayamu baddaca tangixillehi yaketonnah kaduna Turkiya la akkirartehtani dowlat koroltonnah kaduna usuk wesa kudir kaduna to omaralluk kadu callaketonnah kadu kataysisi luk sugemih tiyakinni Turkiya dowlat kal haytehtanimi, tokke ka elle ibdeni hininikkeli 20 ke inkalsak amu tawai gabat ka luk sugeni gamadal kadu usunu, ellahbohu Turkiya cadli xara tokkeli tamanamul 3 sanatixi xasbikinnika lixkumeni hininimi, tohu kellahbol kadu tawai Turkiya dowlatay selka buktonumu xabanam kinni eddimeteni hininimi, gumcatisaku ka xabenitonnah kaduna usuku gumcatah Turkiya ke yewcehtonnah kaduna Almanik ziceh tokkek sabtisaku kinni Amerika gufehyenimi tokkel kadu usuku Amerika elle imetehnikkeli Amerika abba hageytimiya Donald Trump tiyongorwe toh kaduna mejambolo saddala, Donald Trump tiyongorwe kake Donald Trump nal kadu maggo walalekkehi, tohul kaduna Donald Trump tugaxatek usuku Turkiya habba tawai tannah yani im abeg gamadal kadu tohul kadu kaddanka fatitehi tonnah kadu kulsaliga dakka gaxsam kinni Donald Trump iselka buk edde abehinimi, tamanamo tugaxatek wesa kudir kadu tamanamo abbidak sugteh gide kaduna Turkiya ke Amerika fanattonnah kaduna diplomasi wadol kaduna maggo sitti way kinni sugtemi tohokkal kadu, tellummo ketonnah kadu maddur wadolu tokkel kaduna namma badok fanat kaduna sitti way kinni tekke sugtemi tawih tugaxateki, Donald Trump Turkiya habba Recep Tayyip Erdogan aha tonum xabeg gamadal kadu usuk farmo kinni kahrobemi tawih tugaxatek kadu, namma badok fanat sugehyan callake sittalluk bek kaduna yay dabbenihi tonnah kaduna ken fanat sugehyan sitti wak xalligiyanah tonnah kadu Turkiya tawai abtehtanim kaduna mece macattalim kinni Donald Trump edde abemi, amo garak tamanamo tugaxateki Turkiya dowlata gumcatisaku kinni ka xabtehtanime. Toh Turkiya waqtahan dagu kinni lakatem tonnah kadu Rusiya waqtahan dagu Europa kay Rusiya dowlata sadi eddaha enewiyah yan Alexei Navalny ekinnuku tawai xasbi kadu ka xaben tiyabahan dagu kinni. Tamanamo tugaxatek kadu mango gabaha xasbit gaxak geytima tokkil kadu sadi eddaha bakinnukuyo. Toh kadu tawai vamin kinni tamadagu bahtehtanimi tokkil kaduna, tokkil kadu tamanamo tugaxatek tawai 20 yero kinni illaxabohu adda xasbit sugehyenimi toh kaduna hasi xasbiti 30 yero sugehyene, tokkil kaduna toh kadu tawai takkehtani tanna akke solo wadolu. Gittamaliluhu macnaha dowlata ka izni maleh abe sugehniyan sololu. Macnaha salam kesa, darasuk salam kesa darro sami tagaha. Gittamalinuhu abidadehniyan solol ka ibdeni. Nammi ha na yeto ambaha kinnuku. Naharsiga baktonna kaduna. Ummunuha toh kadu mar amas arsaktinihi. Ummunuha botninni farti saku Rusiya waraqt edni saku. Fartan prak suge. Wosa kaduna. Rasul ugugus ugusemi kakkasamuku xasbi kaheni heneni tosa kadu alsa behene cagite, 30 yero behene xasbi kaheni cagite amba cagite tawai 20 yero kinni xasbi kaheni mi amo gadaka Rusiya la siyasa wadulu, Turkiya, Rusiya habba kursi yasgayyehyan numul kamu gacisana Alex Navalny mi gacale, wayihi baka 20 yero kinni xasbi suge ka xabet kinni yabana. Lakat tani Afganistaan waqtah andagu Afganistaan, Taalibaan arci Afganistaan dagi 18 gibah andagu kinni. Tawa Taalibaan ke Afganistaan dintuh fanla wala liyakke yakke yana. Anke liyakke hiy gadisa baddaca. Hayye Cabdulqaadirow, Afganistaanah tugah xattek tawa kaaduna cusubu kaadu Afganistaanla wagar yay dabbunuh tonnah kaaduna Amerika, tonnah kaadu Amerika cande maggom kinni kah maxaltah tanimi, gumcattisakuh tugah xatteki Katarak inay tamman darah ractah tan Doxa magaalala, Amerika kowsakuh der kaaduna Afganistaan wagarih dooroynih awlaytu fooxat kakkenih yan erga, Taalibaanak fayattah tan mas'uulin kinni angarow leh yellenih yaninimi tokkel kaadu maggom kinni usun edde walallenimi Taalibaan gaadileh tugah xattek kowsakuh der kaadu tawayi cusubuk tonnah kaadu usunu Afganistaan xukuumat tonnah kaaduna usunu saduh kinni yaninih yaninimi Amerikaan ka towsakuh der kaaduna Afganistaan wagarih dooroynih awlaytu tugah xattek tawayi kaadu cusubuku 2010 ti eneki illa takke fan kaaduna Afganistaanal liyakke yan xarbiki xalli geyanah tonnah kaaduna Taalibaan gaadil tonnah kaadu yasuddenih Afganistaan xukuumatalluh kaaduna yasuddenimih te kinni keenil esserehenimi tohokkal kaaduna girammaysada arxihi sidi xalsih gidde tonnah kaadu tawayi girammaysada abyanamih te kinni keenil esserehenimi Taalibaanah tugah xatteki tootiya kowsakuh der kaaduna keenik makku cunnunuy girammaysadatiyah tugah xattek usun xinenihi tohkah kinnen kaadu tawayi usunu tokkel esserenimihi Afganistaanal tanih tanih afah gattina leh tan candinkihi Afganistaanak tawciyeh tonnah kaaduna Afganistaanal cusuba xukuumat dissintamih te kinni tokkel usun esserenimi tah naarsadda hinna kaadu Amerikaan ke Taalibaan funata tannah yan angarawekkehenimi dumak kaadu tama Doxa magaalal kaadu keen funata walal kinni tekkehtenimi akkimaalah tugah xatteki to daffena tekke kellax bul kaaduna sabtisaku kinnuku Taalibaan gaadile kaddaganu kinni usun gersenih yanenimi toh arxih kaaduna Afganistaanak tonnah kaadu cande goso kinni warar edde abenih yanenimi tokkeli 10K baxar yakkeh yan mara kinni Afganistaan candek edde rabtehtenimi arxih kaadu 10K kono yakkeh tan caskar sewah benih arxih kaadu sidoh yakkeh yan mari kaddam kinni tohotso muddumeh raacemi tawih tugah xatteki Afganistaanal kaaduna gat migrisih dooro ele dayuteh tanikkel kaadu maggo gudoh tan ganona kinni takkemi Taalibaan gaadile tokkel kaadu usunu tamakkel takkeh tan doolo kaadu akke kalonuh tonnah kaaduna kah angixillolonuy tohol kaaduna saduh angixillolonumih te kinni usun yisiddigenih yanenimi inkiway Amerikaanah tugah xattek kowsakuh der tawayi kaaduna Afganistaanala wagar yan dabbuh kaddam kinni maxlanah yaninimi tokkel kaaduna usun tawayi Taalibaan gaadire girammaysadatiya arxisanimih te kinni keenil essertah tanimi tootiya kaaduna xina kinni Taalibaan gaadire keenik edde garaysamah usun tawayi kaadu sabtihi yamaatuwah yan sabti kinni tokkeli agat migrisih dooro kah takkehtenimi tohol kaaduna tawayi Afganistaan xukuumatah tugah xatteki to waraket cidnesayal takkuh kaaduna usunu 54,000 takkeh tan caskar kinni araxat kah yanih yanenimi inkiway Taalibaan gaadile kaadu isi eseleke buk kaadu tootiya akke kalonuhu kaddam kah angayelonum kinni edde yabenime. Tohkah nay toh kaadu Afganistaan waqtah andagu kinni lakat tonnah kaaduna Israa'iil ku amolayo ke Falastiin waqtah andagu kinni Israa'iil ku amolayo ke Falastiin funat arxihi Xamaas funata tawayi sittiway ugutwamih akkalol yani amah kanay The Week bahtehi kalah kaaduna Al-Wafd cistirag war kaaduna bahtehi. Toh kaadu mah kana إسرائيل تتوعد حماس بضربات قوية yani cinwaan titriyoti tan dagu kinnihi. Toh kaadu Israel Netanyahu threatens Hamas with very strong blows. Yani cinwaan kinni kaadu lemi. Toh kaadu tawayi Israa'iil ku amolayyuk naharsi malaka yan Benjamin Netanyahu kinnuku kooxit malakih gita kaadu tawayi Xamaas, Falastiin dayluku Xamaas gaadile tawayi Israa'iil ke Falastiinik fanti xedmal gersisanah yanin ululukayi warxi barsaluku kullu jumcata gersisanah yanin ululukayi wan baxa kullu adde dagutu wokkel banah yanin Gaza uga gommit rubana, cayrti gumba rubana, bandif mendif rubana, agun kullu jumcata xedmal banah yanin ugugustu de Falastiin dayluku. Usun allim gasana, al-awda mugasana hay. Tama ululuka ke, ululuka kaddan ken tacbise, wo ayd ma boq suge wenimihi, banama uri tayar undaran ru bakan, akata ru, ye, balen kinnaha, akat tulu yehenihi tayar gurra hurri awal, hal nek ru bakan yehen tenna tenditi, bombi hay yehenihi, urte gada yehenihi. Wo keeni bucura xadhanan cidana hay. Tawayi tamanni Israa'iil ku amolayo kaddan tacbise tawayi laxabuhu asake haru kinnuku Israa'iil ku amolayo naharsi malaki yehenimihi Xamaas gaadile tawayi xedmala banahin uguguske buqre carrisiya cicbi kulli gumcat seni tabne tabanah inin ugugusu, uk taqabnih macar le macittak keenit gerciseke abanah inin uguguske ululukaka yaadeenin faxxitah cukku Israa'iil ku amalawiyyah nahti malakke kay koociti malakkah yan Avigdor Lieberman kennuk tonnah sakah kennuk macar le yey macittak gercisinah cukku sissik deerok in tonnah kaduna sindi dagih raxxeenani tuhac cukku kaduna Yediot Aharonot kin le bele ceenimi nanak benen kaduna The News dagih waraqat ke kalah kaduna Al-Wafd dagih raxxeena dagih waraqata kenne. Tuhin kih caalam dago subtah walti bennumu daraafe dago. Daraafe dago tanimi tuh kaduna tawayi Somalia ke Ethiopia fawwatanen dago kinni tawayi Ethiopia ke Somalia fanala caram merrate cagidi tawayi moorotom ke inkisne tasugeh tawayi fakkimih yan tonnah leni manna. Hayye Abdulqadir, Somalia ke tonnah kadu Ethiopia tugah catte kadu carawa dol tonnah kadu safara yakkuk sugeh ya tawayi moorotom ke inki liggida alifut kinni sugeh yanimi tawayi tugah cattek cusubuk tonnah kaduna Ethiopia ke Somalia fanat kaduna caran wadol yakkeh yan safar kinni fukkuneni hinenimi tuh arxih Ethiopia ka nahar si tayaara tonnah kadu kimaali sabti kinni Somalia ka Mogadishu fan kinni hassiteh tanimi tuh arxih kaduna tirfi cagida safara carawa dol yakkeh kinni nahar si safar elle keh yanimi tonnah tugah cattek tawayi kadu cusubuk Mogadishu ke Ethiopia ka Addis Ababa fanal kaduna carawa dol cusuba safara fakelonum kinni edde yaabeni hinenimi tonnah kaduna Ethiopia tayaara tugah catteki ayyama kaddat tonnah kaduna affarayro kinni Mogadishu fan hassitelem kinni edde yaabeni hinenimi tuhin kih tawayi tugah cattek kaduna ayrom mawqah Afrikal tonnah kaduna wagri kadu cusubuk daabimah aysuk yaysem kinni tas casseh tanimi dumak tonnah kaduna Eritrea ke Ethiopia fanal kaduna 20 sanatak amo kaduna alifu sugeh yan safar kadu cusubih tonnah kadu fakkimeh hinehi tawayi tugah cattek kadu Somalia ke Ethiopia nal kaduna alifu sugeh yan carawa dol yakkuk sugeh yan safar kadu cusubuk kinni fakkimemi nahar si tayaara sabti saku geddehi tonnah kadu ayyama kaddata 4 saacata Ethiopia tayaara tonnah Somalia ke Addis Ababa fanal kinni taamitelem. Tuh Somalia waqtah yan dago lakattem tonnah kadu Yaman waqtah yan dago kinni Yaman tugah ente kaduna Yamanaka Xuutik gaadilih dintoy numaka ictirafo caalamka ictirafo xukuumatih wadulu sinni ke sinni fanallonu tuh kadu Cali Cabdallah karactehten parti kabukenih marake makana قيادي حوثي يهين وزيرا في حكومة الانقلاب ويدفعه إلى الاستقالة, yani cinwaan kinni tirkin lemi. Tamahama Xuutiki kar xasugennaha Cali Cabdallah ganna giyo kuractehtan parti caruura atkalih yani kelli marake Xuuti gaadilef Sucuuti fanala Ansaar lammiga xashita xashitenihi numaka ictirafo xukuumat lonu to xukuumatih wadulu doolat miga cala Yamanaka gino gadda ke gino gadda yaxmeni anah maaluke agat banki baaxiseni cacbi saaciseni inki yalli caalam yaadhige kalah kadu tawayi itta tugteni mit yaabanah tuhu tawayi waxay sir anah Xuuti gaadileh gaxisatan eddake Cali Cabdallah gaxisatan edda fanala ganna gaxisatan edda fanala itti way dumak sugeh mayi awa inkinnah molokti wadulu yummulle mit yaabanah tuh tawayi inkinnah malakakteni malakinnu xabama si anah xabama timete. Obama ana. Obama timete. Tuh kaduna Nasir Baghzuz migacleh iniyan malakaya waxay sir anah ken wadulu waxanah numaka ictirafo kenik nusanun kama ictirafo Iran ke. Kinne, kinne. To waxay sir malaka sugeh iniyan numu Obama timete mit yaabanah tuh kad kahu ben kaduna Xuutiki malaka mayana tuh mayana mayi lakini ken ka Xuuti gaadileh do abbaka biro saclahyan Axmed Maxamed Al-Makani dicistah iniyan numuyu kulli wo ken siyaasinni wazaarate ta kulli wazaarata kamol amol iniyan numuyu maalu haninnanin beya. Yani tawa to numu kaddam kaayehene ibnanti bidal baahowanan kal baaha kaay ka anan kadu ka kaden ki ihanata kiyanama numu xarrosana. Gibdabina ke. Numu xarka wa xarroseni, nacam, maalu baahaya, suolsa, daffeysa, gulubu kaha. Yacni ceele waytam malaakal baahe ge madala anu toonumu ta macbah adcoh kin, ta macbemi tokkel kaadu, tawayi Sanca cabbahehi Cadan fan gedo maakkal leni hammu gedaaka usuku Cuutit hinna. Laakin usuku Yaman gabbi cadih Yamanah kaxsah inihan, numuyu Cali Cabdallah ganna ge hob suge, Naasir Baqzuuz migaclehi, tawayi tamanum tugax cayntiki Axmad Caamid al-Makkan, Axmad Caamid dacistah inihan Abu Maxfuuz kam gacisanahay, tamanumu kaala beh inihan dinkiyoke, ihaanat kaxsamuku, cukuumat camaabit mitemiti yaaban. Tama hama daraafiddagu sukte walti bennumu rasidagu. Tuhka nay rasidagu tim saaka hayro kinnuku tuhkaadu vidiyo kinni tuh adcihi. Saaka hayro kinnuku sinihi dayyusneh nanimi, Arxiba magaalaha, Arxiba ina tamman darka Arxiba caafataha dissimaya 50 liggidih cafayda tendebbemihi dagu kinnihi naharaka ittalle hablenno. Tuhkanay tamakkeli ambulluwak sugteh tanimi Arxiba waadul tonnaka micme bittu heglay Arxiba cundaante hegle waadulu, ittageka, Arxiba caafata dissimaya muru 50 haytul liggidihi cafayda tendebbemi kaxsamuk okinni, tokkel kaadu tawayi vidiyo kaadu ittallih kinni kaaduna ablennumuy, tuh kaadu telefoon kaadu massah kaadu innah getmenem kaaduna Yaasiin yan dagune cayuhu, tobakoyta Ismaaciil Maxammad Cusmaan kinnihi, naharka ittallih ablennu vidiyo. Tama kaanay tamakkel tambullemi tama cafaydaha addala, cafaydah koburteh tan socolti kinni cundanettiyay cundik kaddih labuk oosay kinni kaaduna kah koburdenimi, tokkel kaadu to cafaydah addala, micme bittu heglay socolti, kalah kaadu mango gedo tanih tanna sayyi cundik kaddih, yacni ayyunti kaadu Arxiba cundanetti cundik kaddih labuk sayyi kah kaabawene. Assalaamu calaykum. Yey, telefoon kaadu innah getmelemi yasseh inihan dagu away a cafayda bexisseh tan eglay, eglahaydaadu nammiha kaadu Arxiba makafta, Arxiba caafatih waadulu, takke dissimaya 50 liggida tanimihi waksiisaka yasseh inihan dagu neh dagselimi ama cafayda massusseh tan eglah sacalah yan gifta Ismaaciil Maxammad Cusmaan kinni. Alo, assalaamu calaykum. Yey, telefoon kaaduna gaxa kinni raacinnumu tuh kaanu jilaanimi tawayi, telefoon ni hanah gide dukku denneki tawayi Arxiba ka kiyyaanam naharaka ayyunti inay tamman daraka kulli caafata gittima hammaya. Inay tamman daraka wayyokumeh inihan caafatak tena kinni tawayi, tuh caafatih waadul tonna kaadu reportage jugti badal tawlukita sabih waadulu, koona fah abtah tan reportage teytah waadulu, falli tokko tolla banahin nikil kaadun tonna kaadu waya tula yusana, taw saakar tukin tonna kaadu sugenimi Arxiba caafatih cafaydah waadulu, gumcatti bargirsin sugenin cafayda kinni, tuh kaadu micme bittu heglay Arxiba egla waadul kinni girsin sugenimi. Yasseh yan dagu hedda cagane sugneh nan tobakoyta Ismaaciil Maxammad Cusmaan kinnuku telefoon kah haynehi nel ma bexinna ay tuh kaadu getmemi kaxsamuku, ma getminna tuh kaadu taway naharak a eglay nammihak Arxibah aydaadu cafayda massusseti tan eglah sacalat ay sugtiyene, kaalle wayneh nikkeli, gersi saakuhuy cagisnah gabbatnah fanaha, abarih ma getnah dehi, gadde ge jilaani. Tuh kaanay yabbuk sugteni, habulak sugteni, ma balca gabbaci waane kinni, habari waan ma getnek taade, nek tenimi gadde ge yaay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.